Dipor kaham, ani mung Ayush Jamatia, ang Don Bosco School ni Renggram Dok wo porebo. Ang tini norong ni buskang kaisa koglop sana ni bachajak. Ani koglop ni mung angkha Jati. Soinai Rostom Deburma. Phaidi joto no phaibai sidi hamkhrani lama naitungnani. Hindi joto no himbai sidi hamkhrani lama tubunani. Chugnai chugya hanai kari tongyaboi. Sak bai sak borok bai borok hamjak lanyai. Chugnai chugya no chubawoi. Sak bai sak hamjak lanyai. Ani bohinyai, nini bohinyai, chini sesalanyai. Ang bo kerei, nung bo kerei. Jeng bai se halok bonai. Seja laimung bai halok bokhe. Sak bai sak se coba nangnai. Sejamung kerei halok bokhe se Jati musung mannai. Talni pohor bai Jati no ta se jadi. Nok singgo tong no fru nangga nagini pohor. Hambai tei tong thokok burol sok.